Okay, mga kasimanwa, live naton makaron nga makaistorya si Ma'am Stephanie de la Cruz. Imaw ra rong nag-order it bilaong ngato, mga kasimanwa, ku New Year nga nagtao ngani kana it pagkadismaya matapos ngani nga ginasugid nga ban-os ag bukot eaha it mayad rong nasambitan nga mga order nana nga mga pagkaon ngato. Ma'am, una-una, mayad gid nga hapon kimo. Ag salamat gid, ma'am, sa pagtao nimo't oras kamon. Ma'am, pwede nimo maistorya ro pinakaumpisa gid, ma'am, sa daya ngara nga natabo ngara, ma'am? Sige, sige, ma'am. Ano, ma'am ho, bali, mga November, ma'am, hay nag-order ako kana. Pero by December 6, nagtao na ko kana it bayad para sa akong order para kunta sa December 31. Nag-order ako kana, ma'am, worth 19,000, tapos nakabutang ina kay 25 to 35 packs. Bisan estimate lang naton nga 20 packs abi man, ma'am, tanan. So, nag-expect man ako nga dato para wa baga hassle, ma'am, nga indi ako pwede maghaha kasi kakagwa ko sa ospital. Hay, so ako man, ma'am, nga ano, way mo kako, ma'am, nag-update. Nakabutang una abi, ma'am, hay do delivery time, 6 PM. Pero ginpa-deliver nana, ma'am, advance. I-estimate lang naton, ma'am, nga gin-deliver nana, ma'am, hay mga around 5:40. Tapos, ma'am, wa man imaw nag-update kakon nga wa gali, ma'am, it stock nga dishes hay bayluhan. Kung alin baga, ma'am. So, nag-deliver ito, ma'am, mga 5:40. Tapos, nakauli ot ako, ma'am, sa balay hay mga 6, ay, mga 8 to 9. Do last gali ninyo nga conversation karon, ma'am, hay November pa ta ngato? Nag-order ako, ano, Pagkatapos nakon, ma'am, uli sa, ay, nag-uli na ako, ma'am, sa balay, gin-check nakon, ma'am, do akon nga order. Kasi sa balay abi, ma'am, wa man sanda kasayod, ma'am, sa akon nga gin-order. Basta lang man sanda nagbaton man it akon nga delivery. Dahil bayad eon mat-a abi, wa sanda kasayod sa akon mga ano. Gin-check nakon, ma'am, hay tatlong bilog ta ro missing nga pagkaon. Pero sakto do akon nga ginbayad. Tapos nakita nakon nga may adobong pato ta akon nga order, ma'am, nga uwa ta ron sa akon nga gin-order. Di, do akon obra, ma'am, hay una-una, gin-chat ko imaw, gintinawagan kung alin do mayad kara. Una, ma'am, hay indi mo kako, ma'am, magpati nga naduea ro tatlo. Bali, do tatlong dishes abi nga, ma'am, hay alimango, fresh lumpia, ag, ay, do tatlong dish nga uwa hay alimango, lumpiang Shanghai, ag chicken cordon bleu. Duyon do tatlo nga uwa. Nagdiskasan kami, ma'am, daywa sa call nga uwa duyon yaron nga tatlo, indi mo magpati, di ba, kakon? Hay ginhambal nakon kana, ma'am, nga may CCTV do balay, pwede naton i-check kung pila ro gin-deliver nga bilao kakon. Do pag-deliver abi, ma'am, bilao nakita nakon sa CCTV, ay tungtong, ma'am. Kay medyo parcel gata imaw, ma'am, nga gintungtong-tungtong. Tapos naka-plastic mat-a imaw, ma'am? Nakabutang mat-a imaw sa buhutangan, ma'am, pero bukot disente nga buhutangan. Madya anang buhutangan, ma'am, may plastic gata gid, wa it foil nga nakabutang. Tapos do andang pagka, ano, ma'am, may, kita mo ta madya parcel, atang ginamakaran it tape, ma'am, mo, packing tape andang gamit. Ay, gimakara-makaran anda, ma'am, do pagkaon hay nagyupi-yupi, di ba? Di, nag-anuhan kami ngato nga gin-send ko kana, ma'am, do CCTV, nga duyon man lang nga bilao kako nag-abot. Tapos, after mat-a karon, nag-okay imaw kakon nga mag-refund imaw it 1,500. Pero sa 1,500 gani nga, ma'am, kulang pa ta ron para sa tatlong menu dahil do sa gibutang naton nga 20 packs. Nagsugot lang ako, ma'am, para wa baga sangag. Oo. Then, nag-ilis mat-a dayon ako, ma'am, mga around siguro mga 9. Ga-picture-picture mat-a kami, tapos hay gakaon eon kunta. Ako gid ta, ma'am, do una nagbukas it pagkaon nga gin-check namon. Salad ro akon, ma'am, nga una nga ginbuksan. Pagbukas nakon't salad, nagkahugom mat-a, ma'am, nga aslom. Tapos, nag-joke-joke mat-a kami ngara, ma'am, it mga tambay nga, "Te, te, manay, ako man do una nga, ano ho, makaon. Makaon, para kami man una mamatay." Oo. Andaw ta ba nga joke-joke dun, ma'am, sa, dun ngani kugang mat-a nga nag-medyo kabadtrip mat-a gid ngani that time. Di sanda mat-a, ban-os, ma'am. Tapos iba ta ro lasa. Iba ta, ma'am. Tapos do akon nga concern kana, Ham-an do salad nakabutang sa bilao? Kasi do order nakon kanay fresh buko salad eh. Tapos, pagbutang nana, ma'am, sa buko salad, ma'am, hay wa it ano, foil iya, ma'am, ho. Literal nga, as in, idto gid mismo. Gid, ma'am. As in, kita mo, ma'am, ta sueudlan it prutas ngaron, ma'am, ho. Dikaron ta, ma'am, nakasueod do mga pagkaon. Di, wa eon kakon sueudlan, ban-os eon to. Tapos, ginsamitan namon do iba nga dish, ma'am. Do ban-os, ma'am, hay diin nga buko salad. Tapos do lumpia, ano, fresh lumpia, ban-os man, ma'am. Tapos do fresh lumpia, ma'am, hay madya hinapak nga pagkabutang ngaron, ma'am, o. Di ba, dahon abi man ro, ano, dahon saging anang plating. Basta eat-a, ma'am, nga ginpamakara, ma'am, nga bukon it fitted. Tapos hay gin-wrap man nimo, ma'am, it ano ho. Tay medyo mga parcel sanda nga, ma'am, bukon na disente kita kunta. Tapos nag-abot man kami sa chop suey. Samitan eon man do chop suey hay bisan di mo pagsamitan, ma'am, hay maklaro mo gid, ma'am, nga ban-os eon kasi kita man, ma'am, nga madya ano ta gid imaw-ibaw ta gid ana mamantika. Nag-ano ko nga, ham-an da chop suey, itlog manok ro ginbutang. Matag maeagko ta ngaron. Oo, ma'am. Bukon ta itlog pugo. Tapos hay, di ba kapag chop suey, ma'am, tag mga mix nga mga ano, ma'am, gulay-gulay. Idto ta, ma'am, hay, mostly ta, ma'am, hay repolyo, nakagisa, ginggisa ta nga, ma'am. Ako may mga atay man to, ma'am, hay wa gid abi namon pagtabinga, ma'am. Ban-os man imaw, ma'am. Tapos to sambilog man nga creamy carbonara, do pagkabutang man, ma'am, hinapak man, ban-os man imaw. Di ba do, ano, sueudlan nga plastic, ma'am, madya ana, ma'am, it nga prutas. Wa man, ma'am, pagbutang it foil bago binutang tag, ano, spaghetti ba na, ano, binubuan niya ta imaw, ma'am, it white sauce, kita mo tag mabahoe nga mushroom. Ginbutang ta nga, ma'am, wa pa pagpalibuta, ag gin-wrap man imaw, ma'am. Kumbaga, wa gid nakaayos it design abi man, ma'am, bukon it worth it do 19,000 nga binayad nakon kana. Wa, ma'am, di, that time nga, ma'am, hay ap-at abi man na do ban-os. Panglima, ma'am, sa mixed fruit. Nga do pakwan, ma'am, hay kita mo nag-over sa ref. Tan-awon niya, no? Duyon eon, tapos binutangan it kiniwa nga apple nga maintok. Tapos ordinary pungka nga ginbalatan niya, ma'am, o. Ag do iba hay uwa, ginbutang-butang. Tay medyo baboy gid ta nga, ma'am, ho. Ha, makita mo man sa picture mo, medyo baboy gid ta nga. Sige. Tapos, ma'am, hay, di, that time nga, ma'am, hay, duyon eon gid, parang ka-bad trip, kung gin-uli na. Ay, lang, ma'am. Sige, sige, sige. Sige, ma'am. Gin-uli namon, ma'am, sa ana nga shop, mga around 9:40, ay, mga 9:40 yata gabii, gin-uli gid ta namon, ma'am, sa ana nga shop. Do ap-at nga to, tapos ginhueat ko, ma'am, do ana nga reply, kasi wa kuno imaw idto, nag-travel imaw eh, ano eh, nagpanaw. Pero sin-o ta imong kaistorya ngaron, ma'am? Bayi o eaki? Bayi, ma'am. Okay. Nakaistorya ko man do eaki another day gid ta. Okay. Pagkatapos kato, ma'am, ginhueat ko gid anang reply, ma'am, sa, ano, sa amon nga Messenger. Ginhueat ko mga hasta 10 AM gintinawagan ko, pero nakaistorya gid ako sa ana nga, ano, kay sa eaki nga wa ta imaw karon include. Kaduyon niya na. Tapos hay, ginsaea nana ako, ma'am, nga anang hambal kakon, ma'am, hay hambal kuno't staff nana, bukon kuno't ban-os ro ap-at nga kapagkaon. So ako, ma'am, hay napikon man ako, nasakitan man ako sa ano, natabo baga, ma'am, kabii kasi nagatinangis ngani ako, ma'am, eh. Sa natabo nga napuy-an kami sa bisita. Sin-o ro mga bisita ninyo duyon gabii? Pamilya, ma'am, among mga, I think, sir, among mga kaeapit, tapos hay, ano ho, mga, basta kung mga una sa baeay, ginpang-invite ko baga, ma'am, nga hambal nakon hay, ano ho, indi kamo mag-eaha, iya kamo kamon ihapon. Di ba, sanda man, ma'am, wa man sanda nag-eaha eh. Ag ginhueat ko gid, ma'am, do adlaw ngaron nga, ano, kaya ngani, ma'am, ako nagdali-dali ako guwa, ma'am, sa ospital para dikaron sa preparation sa birthday sa ag nag-expect man abi kamo sa mga handa ngato, ma'am. Opo, ma'am. Hay, do ana, ma'am, ginasaea kakon hay bukon kuno, ma'am, ban-os, ginsueod kuno anang staff sa ref. Naghambal man ta baga ako ngara, ma'am, nga medyo kumbaga kakon stress ta ako sa mga duyon nga natabo ngani kabii, ma'am. Ano ho, naghambal ako kana, ma'am, nga balikan ko, ipakaon sa imo nga staff, total hay bukon man it ban-os, hambal na, di na ako mag-refund eh. Pero do akon man lang, ma'am, nga ginapangayo kana nga refund, bukon man kataas-taas, 2,000 man lang, ma'am, para sa ap-at ka menu. Kumbaga, ma'am, hay bukon eot ngani don, ma'am, it insakto para sa ap-at ka menu nga good for 20 pax gid abi mana. Pero imaw ngara, ma'am, hay kataas-taas gid ta imaw, ma'am, it ano sa anang sarili, di gid ta imaw mag-amin, ma'am, bisan magpangayo it pasensya sa nga imaw nakasamad sa amon, ma'am, nga New Year, imaw nakasamad sa birthday sa akon nga unga, di gid ta imaw, ma'am, mag-ano, ma'am, kumbaga, wa gid ta imaw pakiramdam nga, ano, ginasisi na gihapon ako, ma'am, kasi do ano abi, ma'am, ho, do mga pagkaon, inaabutan kakon it 3 hours, ma'am. Oo. Pero sa 3 hours nga ron, ma'am, ginsueod imaw ron sa kusina. Kasi do kusina abi, ay, do kwarto abi namon, ma'am, hay may kusina. Ay, may kusina, tapos may aircon pa. Kaya imposible, ma'am, nga magban-os kamo do. So, pagka-deliver gali mismo, hay gin-ano nyo mat-a, gin-safety nyo mat-a ro ato nga, gin-check man dun, gin-check man dun, ma'am, kung mainit kasi hindi man nanda pag-ipasueod dun, ma'am, sa idto sa baeay. Kasi sayod man nanda, bukon mat mainit. Ag wa man sanda, ma'am, kasayod sa akon nga order. Pero ma'am, bago kamo, ma'am, nga naka-order kon November ngato sa raya nga ano ngara, nga daya nga baligyaan ngara. Naka-order man kamo dati pa kanda karon, ma'am? Or kung may mga kilaea kamo abi mana nga nag-order man kanda? Ko 24, ma'am, hay nag-order ako kana, pero bukon tat ako do nagkaon. Duyon, ma'am. Pero daya nga 31, ma'am, akon ta mismo, ma'am, ako ta mismo nagkakaon, ma'am, kami ta mismo sang pamilya nagkakaon. So, bali, first time lang gid abi mana daya nga nag-order ako't amon. So, una-una gali naka-order mat-a ikaw, pero bukon man at para kinyo. 24, ma'am. Oo. Pero wa kami nagkaon kato, ma'am. Kasi tatlong bilog man lang to. So, kamusta ro inyo nga pagselebrar it inyo nga New Year, ma'am? Ay, syempre, ano, nang pila sa inyo nga handa ngato hay ban-os gid da, kamusta ro, ano, nakakaon mat-a kamo? Wa, ma'am, kasi the rest, ma'am, do ano hay nagban-os pa, maabutan it 12 AM. Tanan gid ana to nga. Opo, ma'am, except lang sa lechon. Do lechon man, ma'am, may dugo man sa, ano, ulo. Medyo, ano man, medyo hilaw man abi mana. Oh, alin pa gid ro mga, may ginahambae pa gid didto, ma'am, nga mga hilaw pa gid, alin nga mga pagkaon ro mga nabaton ninyo nga hilaw? Kag lechon manok, ma'am. Di ba, ma'am, may ginpakiwa nakon. Ilang huot, energy ka ba, huot, giagtunan. Sige, sige lang, ma'am. Okay lang din. Ay, sige. Di ba, ma'am, do manok, ma'am, hay ginpakiwa nakon. Ano pa ta, ma'am, ho, na nga maputi pa ta sa sueod, medyo may dugo, maklaro man, ma'am, nga puti pa ta ro manok. Tapos do bakareta na, ma'am, may maganit, tapos masebo nga, kumbaga, ma'am, hay agahon pa ta nanda ginyaha. Mas mayad pa ngani sa restaurant kato, madya, kung tan-awon ta, ma'am, nga ana nga bakareta, pork menudo, ma'am, hay madya apat na order ta sa restaurant. Makita man sa ana nga sueodlan, ag sa size ana nga bilaong nga ginpa-deliver kakon. Tapos ana, ma'am, nga Big Mac, naghinapak man, ma'am. Nagban-os man yagi, ma'am, do ana nga Big Mac. Wa man abot it 12 AM. Wa. Di, ana abi kakon nga hambae, ma'am, hay hapon kuno nanda pag, ano ho, paghaa, pero naghambae anang staff kakon nga agahon pa ta, ma'am. 9 AM hay ready ta ro akon nga order. Tanan-tanan. Opo. Pero kabilugan gid, ma'am, tanan nga in-order ninyo, pila gid tanan do mga bilaong ngato nga ha-order ninyo? Tanan-tanan nyo ta gid, ma'am. Nalipat ako, ma'am. Pero, ano, kung huyapon man. Or kung alin do mga package ngato nga gin-order ninyo, ma'am? Alin sueod sa mga package ngato? Bali, do gin-deliver abi to, ma'am, hay 13 bilog kato, kaibahan do lechon. So, 13 gid nga ka bilao mana. Good for, ano ta gid mo ron? 20 ang gid abi, ma'am, pero 35 gid abi dun. Okay, sige. Hay, kamusta, ma'am, do, ano, na nga inyong gin-obra nga aksyon sa raya ngara nga natabo, ma'am, kay nagtao gid. Daya kita kana, ma'am, do saea. Daya kita may habaygan kana, pasensya kita, ma'am, madam. Wa tang kana, ma'am, kakilaea. Wa man ako kana kasayod kung siin imaw dara ga-start. Anang obra kakon, ma'am, hay hindi mo kakon, ma'am, mag-refund. Di ba, ginasinaga na nako nga iya kakon do nagban-os do ana nga baligya. Inano na nako kara nga ginapakorte na na ako, ma'am. May tiyo imong abogado, ginapadaea ro sekretarya na nga representative kakon. Mga makaron ba ana, ma'am, ginawinakal kakon. Bisan ipakita ko pa ro akon nga ano, ma'am, nga ano. Wa gid ako ano karon. Nag-send imaw kakon, ma'am, it ano ho, may gin-warrant kuno imaw. Oo. Di ba, gin-erase na na, ma'am, do iba? Kara ko imaw nadakpan, anang minatuod nga pangaean ag anang address. Natagbueang ako, ma'am, kasi paano man kuno ako kara kapa-blotter kanay wa ko imo kilaea. Ay, nagsensen ka gid kakon, madam, it imo nga warrant-warrant kato sa ibang tawo. Kaya nakaagto ta ako't police station, ma'am, it alas 6 it gabii. Tapos ginpa-blotter mo daya nga insidente ngara, ma'am. Ginpa-blotter ko ta imo kasi wa gid abi ako, ma'am, kakilaea, abi kana ka, ma'am, sa page man lang baga, ma'am. Ikaw nga gid it nagkasaea, madam. Kasi kababo, sambilog pa gali, ma'am, ha. Wa gali ako kana, ma'am, nagpakahuya. Oo. Wa ko kana nagpakahuya. Nag-post man ako sa Facebook, dahil indi mo ako refundan, di ka mag-ako nga saea mo, wa ka gid pasensya kamon nga. Abi, sorry lang sa nasamad ko nga birthday sa unga mo, makaron baga, ma'am, sa inyo New Year. Wa gid, ma'am. So, gin-post mo lang man dahil man ngani sa imo nga Sa akon ta gid, ma'am, nga kalain it buot. Di ko baga mabaton yarn nga bukon mat maeagpo, ma'am, ang ginapa-refund kana, 2,000 man lang. Wa ko naghambal nga fully refund ang ginapangayo kasi bago man nag-post abi, ma'am, nag-chat kakon nga, nag-chat ko nimo, nag-post ko nimo sa anang ano eh. May nag-ano kakon makara. Oo. May ana ngani man nga statement nga gin-post man, oo. Saea ka lagi, madam, kasi bago ka mag-post karon, tanan naton conversation, impabasa ko ta. Oo. Impabasa ko ta, ma'am, para wa't halong dugang, wa't halo nga ano. Kung gaano man kakon reporter about sa ano, kung pangutana ba, sabton ko. Kasi ngani, willing ta ako, ma'am, nga mag-ano kami daywa, mag-live, bisan imaw kung alin baga do ana nga side, ma'am. Karon ka pa gid nagkasaea. Natagbuo ta ko, ma'am. Naisip ko, maaga, ma'am, ako, hindi, ginabinasahan na nako sa korte, ma'am. Ginaano na ako sa mga korte kung pila kuno ang kaso. Di ba, nag-ano, ma'am, nag-post do mga media. Oo. Ay, nagkinoment man igto imaw, ma'am. It mga ano man ana. Gintanggol na na ang sarili, ma'am. Oo. Naubra magdami account. Di na, nasayran imaw, ma'am, nga imaw. Tapos ana akong sisihon, ginpakahuy-an ko kuno imaw. Daw, kung may agam ka man, kaya man gin-obra mo to. Oo. If ever, abi mana, ma'am, nga mag-istorya kamo, atubang kamo daywa gid. Opo, ma'am. Willing kita ako, ma'am. Pero makara, matapos nimo mapa-record eon sa police station do daya nga insidente, alin eon do masunod kara, ma'am? May mga ano ta gid ako, ma'am, may mga plano man sa iba, tapos daya man nga ginpa-ano na ako sa police station, ma'am, may diretso ko sa ano, barangay nanda. Di lang ako mamitlang it ano, may sikaso-kaso abi ra, ma'am. Sang saea mo ang it hambal ay, ano lagi. Pasambilog pa, ma'am, sa anda gali, ma'am, nga chicken lollipop. Unang kagat, harina agad. Kasi, ma'am, ha, ila-ila pa, ma'am, kabaho-baho gid imaw, ma'am, makara gid imaw. Hay, harina ta, ma'am, tapos sa sueod pa, ma'am, may manok ta gihapon. Oo. Wa ta ron nagaha, pero sunog sa guwa kasi kadamo-damo do ana nga may harina, may breadcrumbs, duyon. Do daya ngara, ma'am, nga nasambitan ngara nga daya ngara gabaligya it bilao. Alin da, ma'am, may pwesto sanda ra, ma'am, o online ngata gid sanda? May pwesto sanda, ma'am, pero na-discover ko, wa yata sanda permit. Tapos, ginaano ko kita, ma'am, do sanitary, ma'am, sa munisipyo. Kasi, ma'am, may anang staff nga nagsugid kakon, kadimak kuno andang paglechon. Di na ko maghambal information kung paano, basta maano ba ang pisto man kung siin, abi man, basta kadimak it andang pagkatay it baboy. Hasta man kuno makara, ma'am, nga mauean ay mabaho kuno idto. Okay. Tapos ay, may nag-ano kakon yan, kung gusto mo gali nga, wa ka gali na naila nga, ano ho, masayran ka, kaya man nagkinoment ka. Hagha man nag-post ka sa imo nga, ano, sa imo nga page eon dun. Di ba, duyon? Ipagtanggol mo pa gihapon imong sarili nga sayod mo nga saea mo. Dapat ay, kung wa ka naila nga maduea it customer sa ahaw-ahaw nga 2,000, nagban-os man ay, di ka gid ka, ano, kumbaga, hindi ka gid kakonsider kato, ma'am. Insaktong 19,000 gid ato, ma'am, no? Sarado, 19,000. Oo, pero November pa ta habayran. Bukon, ma'am, November ako nag-order. Order. Pero kan-o kaw nagbayad ka karon, ma'am? Sige, sige, ma'am. Pero kan, December 6. December mat-a ngara ikaw nagbayad. Sige. Lastly lang, ma'am, mensahe mo lang sa raya ngani ngara nga, syempre, experience nimo ngara pag New Year. Para kana, ma'am. Sa imo, madam, do imong inobra nga kahuy-anan, wa na ko naghambal abi kana sa chat karon. Ulihi ko na ko, ma'am, napag-uwat sakit na it loob, ma'am, tag wa na nako pag-i-refund it 2,000. Kay, sa imo inobra, grabe rong kahuy-anan namon do pag-celebrate it birthday sang unga. Kasi, ma'am, first time man lang, ma'am, ginhandaan do ang unga nga players, or wa man dun it handa it 1 ag 2. Hay gin-prepare gid baea namon, ma'am, ag ginpilit ko gid ang sariling makagwa sa ospital para di karon makapreparar ba sa ana, ma'am, nga birthday ag sa New Year. Pag ano karon ho, nga do, kumbaga, ma'am, hay makonsensya imaw sa anang obra, ma'am, nga nahuy-an kami sa bisita, nagtilinangis ang obra nga di ko ba mabaton, ma'am, nga temprano pa ta kami nagkatueog, ma'am. Di ko mabaton nga wa ta't nagkanta, ma'am, wa't nakaon do bisita. May nakaon eang, pero napilitan eang sanda, ma'am. Siguro, ma'am, sa nahuya sanda kakon nga di sanda magkaon. Pero wa man sanda nagtabing, ma'am, hay basi ba sakitan it tiyan. Nag-ano sanda, nagkaon sanda it ano, ma'am, ho, panit it lechon. Siguro sa kahuya eang gid kakon, ma'am. Pero do soft drinks, uwa't bawas. Do mga candy sang unga, uwa. Wa kami't ginkaon-kaon nga ano, pero thankful kami sa among kapuyo it baeay, ginhatdan kami pagkaon. Ag pasensya ron sa mga nag-agto, nagtao it regalo sa unga nga wa kamo nataw-an it manami nga ano, pagkaon. Sige. Abo gid nga salamat, Ma'am Stephanie, sa imo nga pagtaon kag oras. Sige. Ubos it ang energy, ma'am. Sige, okay lang dun, ma'am. Sige, ma'am, abo gid nga salamat, ma'am.